para Liliana Herrera Alzate. Desconsolado Cioran, tu sombra se pasea por los jardines de Luxemburgo, tu remanso sin paz. Evoco tus pasos bajo los castaños florecidos en los días de primavera o bajo las volanderas hojas doradas en el otoño. Esos jardines míticos donde tantos soñadores han recibido el abrazo de las estaciones. Pero tú caminaste en el viento del desasosiego, en el silencio de los recuerdos huidos. Un ángel sombrío selló el cuenco de tu memoria y el brillo infantil de tus ojos solo quedó en las vigorosas fotos de tu juventud. Navegante nocturno, tu melancolía naufragó en las estrellas y tu corazón de guerrero del imposible se ofrendó en el altar del olvido. El ático de la calle del Odeón perdurará como el mítico estadio de tu libertad y del infortunio de tus transformaciones, de la fidelidad a ti mismo en el empeño de tu lucidez por no hacer concesiones a la banalidad de tu tiempo. No recibir premios ni ostentar reconocimientos literarios, y en tu exilio del alma, lejos de la adulación vana, seguiste demoliendo los mitos del hombre civilizado, con el fulgor de tu palabra y la lucidez de tu pensamiento. Tus jardines de Luxemburgo quedan para evocar tu nombre en las viejas fotografías que acuñaron tu presencia. En mi errancia por París, caminé sobre tus pasos bajo frondosas arboledas que fueron tu refugio. Sé que el peso de tu sombra dejará huellas invisibles sobre la arena de tu tiempo, del mío y del que vendrá, porque el recuerdo es perenne y de alma en alma cantará la extraña historia de un rumano errante que buscaba su paraíso perdido. Olga Lucía Betancourt.